Y seguimos con mucho más de JFPTV, que como siempre sigue estando buenísimo. Y ahora nos llega un momento del emprendimiento, que lo estará compartiendo nuestra compañera Nadia y la representante de Sweet Snack. Adelante. Y continuamos con mucho más de JFPTV. Gracias, Kelly. En este momento me acompaña una emprendedora. Ella es Ruth. Bienvenida a JFPTV. ¿Quiere contarnos acerca de su emprendimiento? A ver, Ruth. ¿Cómo Hola, estás? muy bien, gracias por el apoyo. Bueno, mi emprendimiento en realidad trata más que todo de darle dulzura a todos los monaguenses y que se puedan sentir satisfechos con mi producto. Tenemos 3 leches, tenemos marquesas, tenemos estas ricas galletas de chocolate, polvorosas y todo lo que el cliente nos pida. Ok, Ruth. ¿Y tu emprendimiento qué tiempo tiene ya en el mercado? A ver. Bueno, tenemos alrededor de 4 meses emprendiendo con mucho sacrificio, con mucho esmero. Okay. Y bueno, nos ha ido muy bien, gracias a Dios. Comenzamos en realidad emprendiendo con marquesa, después decidimos ampliar el negocio y meternos con lo que son las 3 leches, que tiene su nombre tradicional como Sweet 3 leches. Okay. Luego quisimos hacer suspiros, galletas. Ok, de poco en poco ya Claro, tienes variedad. de poco en poco tenemos mucha variedad. Mucha variedad. ¿Y el nombre del emprendimiento Sweet, por qué? Explícanos un poco, a ver. Bueno, amiga, el nombre del emprendimiento le pusimos Sweet Snack porque queremos entregarle a cada persona una dulce merienda para que estos se sientan al momento de comerlo una rica explosión de sabores en su paladar. Ay, qué rico. Sí. Y estabas explicando del CR, eso. Bueno, el nombre CR es porque mi mamá se llama Celina y yo me llamo Rupcelis. O sea, es un emprendimiento familiar. Es un emprendimiento familiar. En realidad, cada persona en mi familia tiene un rol. Mi papá se encarga de los deliveries, mi mamá se encarga de ayudarme con las tortas. Y bueno, para de contar, en realidad ha habido mucho apoyo de parte de todos. Qué bueno. Y otra cosita que te quería preguntar en cuanto a la variedad y promociones. Explícanos un poco. Bueno, tenemos en realidad mucha variedad, siempre nos enfocamos en poder dar calidad al cliente en lo que busque. También tenemos esta torta que pueden ver aquí, que es una Sweet Baby. Tenemos la promoción ahorita que en realidad nos fue súper bien el Día de las Madres. Qué y como bueno. Este mes es de las madres, hay que aprovecharlo al 100%. Así es. Y tenemos la promoción extendida todo el mes, que son 2 Sweet 3 leches o 2 Sweet marquesas por $5. ¿Y pesa? ¿Cuántos gramos aproximadamente? Bueno, esa pesa 400 gramos aproximadamente. Se ve deliciosa esta 3 leches. Estas serían porciones. Sí, porciones de 3 leches. Este empaque, como lo ven aquí, cuesta alrededor de $3. Está relleno de crema pastelera, tiene sus 3 leches como tradicionalmente, tiene crema de leche, la leche evaporada y la leche condensada. Y el ingrediente especial de nuestro emprendimiento Sweet Snack, que es tenerle mucho amor y cariño a cada producto que nosotros hacemos aquí. Así es, yo creo que ese es el ingrediente número 1 o el principal para todas las recetas. El ingrediente principal. Así es. Y esto son galletas que la veo como con una forma que media luna, una D o algo así. Sí, es una luna. Ah, ok. Es una polvorosa, sí. Ah, ok, estas son las polvorosas, las llamadas polvorosas. Y estos son los ponquecitos. Sí, los ponquecitos. Ok. Esta que tenemos aquí, ¿esta es marquesa o torta? Es la marquesa, esa es la marquesa. De chocolate. Esta fue la que inauguró nuestro negocio, la marquesa. Ok, una divina, o sea, se ve divina, una divinura debe ser esto. Ok, ¿y tu número de contacto, redes sociales, sí? Bueno, mi número de contacto es 0424-206-4805 y me pueden seguir por las redes para también agendar sus pedidos por CR Piso Sweet Snack. ¿Los combos? Los combos, ¿Realizas combos? Los combos que tenemos son unos combos riquísimos. Como les dije, son 2 3 leches por $5. También tenemos la promoción de 2 3 leches más un paquete de galletas así de 4 unidades por $6. Okay, También hacemos tortas grandes
de 30 por 20 centímetros y 5 centímetros de profundidad. Y si quiero tu servicio, ¿qué tiempo dispones? ¿Tendría que ser una semana de anticipación, 2 días o disponibilidad inmediata? Tengo disponibilidad inmediata en todo momento, de verdad. Ok, buenísimo. Mira, mi vida, nuevamente tus redes sociales para que los queridos televidentes anoten rápidamente. Bueno, CR Piso Sweet Snack. Y mi número de teléfono es 0424-206-4805. Muchísimas gracias por acompañarnos el día de hoy, Ruth. Gracias a ti. Bueno, mis queridos televidentes, no se aparten de sus pantallas que continuamos con mucho más de JFP TV, que está buenísimo. Y ahora, JFP TV comparte con los cumpleañeros de la semana. Veamos quiénes celebran con nosotros.